Bo khe oro ro khe nuh thanng chare ro. Hello everyone, welcome to my channel. Hing khe aini channel wo aini viewers, aini subscriber rao no joto no khakchangma yaphaih sao jao. Hing khe bo khe chung aro hospital ni chuti mai ni skang wo last lunch khe bimo, saja ni mai chálai bimo. Ang khe bo khe nai di, aro ni chámung South Indian ni food no. Hing khe tini yo aini video pa dalo ye brekhe ong hala nang poila nchi yo paimo ni jora wo nai di. Hing khe nai ye sisa gothe ya ming khe, jepho cha ya ming khe like khe di, comment khe di, share khe di, bang bang khe. Hing khe aini channel wo jodi se first time visit khe tong ming khe, aini channel no subscribe khe la ja di, kma ming khe video kta upload khe khe nung mai thanng nai. Hing khe akhe no nang ano support khe tong ja di, nang loge ri tong ja di, bo khe aini husband se, aini bsai se. Chung ro hospital tongmo, tini khe chuti ri nai ha, chuti mai nai ha. Khe 3 din doi rat honoi, hing khe bukha satham ma tong ha, surgery date bai last hing ye. Khe nang no chung tongmo room berai phnuh nai. Emne ang khorang no kto khe samai ya pho. Khe tripod pho yak wo kroi ba ye muhkhang kto khe pho nuh nai, khe no blam pho kua khe no nuh nai. Ang samai ou, arphuh no nang no pho sa phnuh ni hing ye. Abo bai ang sa video khe nai se, khe chung room tongmo phnuh no, kma kma facility tong phi yo room wo le. Ekdom, ekdom kosto kroi ro room wo tongmo. Pur maithao, pur. Sudu mai bai mui cháma maha, baire yo collect khe ma la wa se. Ang phnuh ano room nang nai tong di. Guys, so guys, nang nai tong di. Khe bo khe main entrance room hahmani khe doka. Abo khe bo dustbin tongmo. Khe jang bo khe bo hot cold filter. Tui tong pho nungmai ou, tui kchang pho nungmai ou. Hing khe jang bo khe bo mchi tongma, bo box deima. Khe aro khe sanitizer rao tong ou, tui rao pho song tui mai ou. Aro khe tui rao pho song phi tong ou, jang bo khe wipes rao tong ou. Ang tui kumai ya phuh wo abo wipes bai no aini pura bsaoh rao clean khe phi ona khe na srao bai. Khe fridge pho tong ou, telephone tong ou, saline khe mo stand rao, bo khe aini, ang no tongmo bedsheet, hing khe ang no tongmo bed, jang khe TV rao, bo furniture rao pah fitting khemo se naithaoma khe, hing khe oven rao tong ou, khe jang khe air condition rao tong ou. AC rao, hing khe jang khe tre keha extra bed tongphi ou, ro pho rugi ni loge wo chumaimo. Khe ajang bai khe bo taoh kha akla khe, emne le pah no subida sudu mai chánma mui chánma moha nije paikhlaima la wa are na khe. Hing khe jang taoh kha bai khe bo jang bai khe bathroom thanngma. Jang khe bathroom. Bathroom wo pho geyser rao tong, tui tong rao mai ou, tui tong rao kumai ou. Ano jepho. Hing khe emne tongma rao le pah no subida no. Khe fan pho tongphi ou, AC tong, khlehphi khe fan pho tongmai ou, are na tongdroi ba jepho. Khe nang brekhe ala comment khe sa di do. Khe asuh no room tour khe rimo le, hospital ni chung tongmo room tour. Khe asuh no ong ja ha. Khe chini le chung chuti pho thanng nai ha ba hing ye. Nang no pho chung no chung tongmo sisa room rao pho phnuhphi jam na. Hing khe hotham tongma kau no arphuh chung khe sarui yo khe tong ya thanng na ma, hing khe nouh wo thanng ye maiktung rao pho sung chámai ou hing ye, ro ni chámung pho bsa chá tongmai hing ye. Chung khe sarui yo hoha chiya man thannglai ha na. Hotham tong no ho. Taoh khe chuti ong nai ha, discharge ri nai ha taoh wo. Ri am no ha, hing khe doctor bai ma malai mai no. Malai nai ya pho koli kokroi, time pho osa ja wo phai ye malai pai ha, borok kholo ye slái pai phi na ha. Khe di joro hi ma phai phi nai. Khe taoh mpha khe tola thannglai khou. Mchi rao medicine rao lan thanng bini mpha khe. Naisilai tong taoh. Ready pai thanng ha chini manoi rao. Bo bag rao jai khe pai tong ha, jang aini bag rao. Khe babo khe chung no lan phai mi. Are na? Bsa tham operation successful mani. Ang nung nai. Aini operation successful mani bsa chu tang phu. Bo atoi phai thanng ou. Je chung thanngma time wo se watoi pho phai thanng gra mi, ta sa stage pho watoi bang thanng gra mi. Chung phai ni ma se watoi phai thanng gra mi. Hing khe taoh le chung kuno mote gari yo kasalai ha, car wo kasalai ha, watoi phai gami je pho ri hong khloh se, ma kasi yo gong nakchoma no hing ye. Khe nang no emne watoi rao phai ya, hing khe buskang wo sa phnuh tui nang hing se bo Chennai ni lama rao kma rao. Khe chung tongmo pho chal phi ou, sal le abo ong khe ba sal le srah ha le ma kaphi ha. Khe taoh wo chung gari yo se masa ktham, khe chrai ha le phai ya, khe bo houhgra phai ou. Khe watoi phai gamo sa nai ya. Su watoi se je pho. Hing khe nang no emne ang phnuh tui nani hing pho phnuh nang mai ya nung tha. Hing khe next time ro kaham khe time mai mi hing khe phnuh nai, hing khe nang khe no support khe tong ja di. Khe aini YouTube subscriber bangthaih ya khou, hing khe nang aini channel wo phai ye tang mi hing khe subscribe khe lai ja di, khe ang no akhe no help khe tong di. Khe ang jepho kaham krung khe ham ye vlog rao bano ma ang chung tong ou, kaham krung khe hamja khe, hamsa ja khe. Khe naigri watoi phaimo se, arphuh nang no sasa phnuh phi tinang jamsa, bo voice over khe tong sa ang taoh wo, khe taoh le sa le kau rao le sasa mai ha ang pho aste aste. Hospital ni no souhphai ye, taoh le te vlog bano sa thing se, borok se khni ya tong thang. Bo tre koi din por khe stitch rao khulok nai. Khe, gari sa nani kutung. Mai mi songnai, aini bsai khe mai mi songnai, khe ang to mai mi rao songmai ya khou, samung rao tangmai ya khou. Khe Chennai rao, kau mi ya. Deso juda ong khe mane pho juda. Deso juda ong khe muithong rao pho juda ong kha, o ang nang no phnuh ano. Muilong thai khe nai gari hing. Chennai ni muilong. Rui man kha o de pho. Emne le. Koloi su muilong, koloi muilong thai rui man kha. Sa mani yo bo muilong. Bo muilong thai ni 20 rupees. Kokhol mari de. 20 taka mari. Bo khe sosa. Sosa thai ni. Kingkuya. Bo khe kingkuya, bo khe sosa, bo khe muilong, bo khe sosa. O, bo ha o khe tong kho muilong, bo bo dei man. Khe ang bo mai mi songmai ya kho, aini chrai song ou. Tini khe brang khe shopping mall wo thanng nai, abo bai ye mpha mai mi song tong ou. Te vlog bano tong ou ang. Khe vlog bano ye khe mind rao fresh khe ma tong ya, khe nang bai pho malai ya, koma pho ma salai ya, are hing ye. Ang te khe vlog bano tong jam se. Bo operation khemo, surgery khemo, mai surgery khemo, te koi din por khe stitch rao khulok nai. Khe te khe no kho vlog rao bano tong ya ou. Khe malai phi nai. Hi, good morning, joto no. Takhe bo khe morning ni breakfast khe, bisi rao ma chánai. Bangma bisi chánai tong ou, abo bai ye. Bo ruti no karai yo hor khe la ha. Karai yo tong khe la ha nai di. Bo ang tiffin chá ye bisi rao ma chánai. Aini husband ni phone phai. Bo no sa chá ye, khorang rao pho to khe mi ya, bo no sa chá ye, bisi rao ma chá nai. Ta khe phuaing ni baje ha, 8ta. Taoh no breakfast khe ye bisi rao ma chá nai. Hingkhe ang phathar wo keche keche ongamo gari rao, auto rao khorang se, khorang se khna ya. Ang bo khorang bo to khe mi ya. Operation khe pai ya, mas chu thanngmai duh pho nungmai ya. Poila wo operation pai ye, ekdin por wo duh nungmo se, chumo bare, duh kroi man se bo sa. Bo khe tong. Tale breakfast rao khe pai ha, bisi chá la no, bo khe ani bisi breakfast nai la di. Bisi bangdamo sanai ya. Bura ni mobile call phai. Bo khe poila phuaing yo chá ha bahcha ye. Bo khe basung si bangma ma chámo, samo ni chiro ma chámo ba. Gastric ni si chári, obo khe gastric ni si, bo khe pen porti, bo first chagra ha, bahcha khe empty stomach wo ma chá ou, bo khe empty stomach wo pen porti, khorang pho se khna ya na, pen porti bo khe empty stomach wo ma chá ou. Khe, ta khe breakfast khe pai ye, bo chánai, bo khe pressure ni si. Ek, dui, tin, char, panch. Soita item, six item count si chá. Salo koni koni ma chá ou, sudu pressure ni bai bo gastric ni khe phuaing yo ha ma chá ou. Khe taoh wo ang bo pressure ni no ma chá ou. BP pho tong ou, aini khe BP ni si ma chá nai. Som si chá ou ma si tong nai. Chá ta. Bo plus sapai mi nai pho nai samai ya, hing khe khupo khua mai ya kaham khe sa. Bo khe surgery pai ye, pai yo, bsing yo makchu tham na khe kop tham, khe bo khe kop syrup khe ya. Kop syrup. Khe bo bai hamya ni baoh ye ta. Ha hamsuh ya kho makchu mi kaham khe chumai ya hor wo si phai tong. Khe bodei khe ma surgery to musto kong ro to. Khe makchu khe kridi kridi makchu na khe kha ma ro. Sini ro de phuh tha no hing ye kri ye phai khe bukchu rao ya. Jepho waiha waiha makchu khe kosto ong ramo sa nai ya. Jepho arphuh se phai phai khe se kchu dei tham sing yo kma tong ha sa nai ya. Rang to khe samai ya. Ta bo syrup bai hamya ni chumo, tablet ma pai khlai nai salai. Chumo ni tablet se le ham. Hing khe tre bo baki bisi khe mai chápai ye chá nai. Tre bangma cháma tong khe mai chápai ye ma chá nai, salo koni koni ma chá phuaing ye sari ye. Ye tui pumi hing khe nkhang sitting yo. Boro sakchom hing samai ang bai change khe ni ye. Tao no nailai tong. No no phai khe ro chung guest house tong phi. Charger main tao doctor khe mo nai la ro. Cotton tui di, cotton ro, cotton ri o, jang bai duha, jang bai duha, cotton ri se. Kha khe nang ya ma khe amnai na khe. Konai nang ana. Pura no astong ni tini. Oste khe sku di pri ka kri yo. Tong are oste khe se de. Sra khe ta khe di wo he bai. Kri yo pho. Oste. Ajan ta. Abo. Mpha nai ni gari bo makchumo kiyok de tong, bo kiyok ro ro khe nuh thanng sa re ro. Bo se kiyok tong le nai ni gadi. Hing khe aini husband no aini bura no change khe khe ri yo na khe salo ha change khe o mami khe nkhang ro su khe ang toi rao khe emne kchom ya khe kumi pho siphuh phuh ong khe tongthoi ya, mle khe abo ba ye salo ha change khe yo na khe bo no. Hing khe akhe no sale fresh khe ma tongphi yo na khe slái hih khe. Bodei mano de tha. Bodei ma ya, bodei man la. Bodei ma bodei ma yo. Tola ri, tola ri gada ro, bisi yo tola. Ya ro. Bo kuti rao pa ri bo bai mo. Bo kha bai ta ro che sa. Che. Gbag bala ha nung nai ha. Mano. Abo se mo gbag bala ha. Bala le. Par. Hing khe thanngnaima video rao aini surgery ni vlog rao wo nai ye nang aini baoh ye kauthai kaham bai khe blessing khemo rao, prayer khemo rao ang mosto khe khakchang ye ma tong ha. Nang pho aini vlog rao nai ye, abo surgery khemo rao nai ye, khaphang wo muhtoi rao pho klái le ja khna. Maya khe jamo nang ni maya no ang pho nang no maya hah thanng ha. Nang comment khemo rao ang pore nai ou pah pah. Ang kaham khe reply rao le rimai ya khou, ang arpho buskang wo le reply rao rimai khe ri nai, hing khe ang buktui hospital wo surgery khe ya bsa nang abo rao sungmo rao pho tong ou. Khe ang abo rao extra video banao mai ming khe banao ni hing chung tong ou, abo ni baoh ye vlog alada khe ba banao mai no chung tong ou. Hing khe nang akhe no support khe tong ja di, nang akhe no loge ri tong ja di. Hing khe jodi se aini channel wo subscribe rao khe ya kho khe khe ja di, aini subscriber rao asuh bang thaih ya khou, hing khe ang pho emne phaimo le 1 bochor rao no thaoh ye le ka tong ja ha. Khe tre waiha sungphi gano, khe pa video dalao ye tini ni bo video no nang brekhe ong la sisa ong pho gothe khe, chaya khe tini pho like khe di, comment khe di, share khe di, new ong khe bo subscribe khe la di, hing khe next vlog wo malai phi nai, joto no khakchangma rijao. Hing khe akhe no pai ya ha ni nailai sdi, hing khe next vlog wo malai lai phi nai. Tata, bye bye, take care. Tale slái tongmai ha no obo kokroi kha. Sala aram phi tha khe je aro slái hiyamo ni sanai khe.